एक दो जैसे हुई जुदा जब एक दो जैसे लिए बानी तेरी मेरी मेरी तेरी प्रेम कहानी है मुश्किल दो लफ्जों में ये बयान हो पाए ngegopak sepenting tempatnya kata ada maksiat nggak makin itu bagus nih kak tak campur laki bini laki ibri intabir sehingga laki ben bini jauh tahu mau dia namanya sekes sedeki iya ke patang dek iya ruang makan deki ki patang dempet tuh yuk wah kenapa iya makin sejauh mau dia naruh makin kuampo pada tekir sengkia cak mun tekir sengka saya anyar lo lain rasana wahahaha kok njak mie nyetrum cak mun saya anyar mie nyetrum pakai lampe ni dua lo kan cak dina rembing di serembing mun saya anyar mun saya laju celep mulai kir sengki kelum kulkas begitu ini bah mun saya laju celep kok sini kejadian ditolongi setan pun saya haram roka makanya lebur betangki lebur mun saya haram nih ke lebur pak nah pak ini kemun pereng haram nih ke lebur khuffatin nar bisyahwah neraka ini kayak dengar-dengar kelaban secocok kepikiran ahabbu ilan nas kullu ma muni cekpun ulama pak nah pak ani secek melebur kamu sini kamu nilarang ini ke lebur muni soro sekali ku lebur tore kula kesampian rok motorok nih anu lek bekaki kamada je lek terakhir bimbian bah coba kul mesen lek bekaki kamada je kencek buka lek ya ku tak penasaran pan video muni rojak buka muni rojak buka roka pokok muni larang ni ka pak nah ajan melebur mangkana kana makila nikah nih al-mukarram buat al-mukarram nih kepulan bereng larang nih kena libur coba halal sekali mulai 2 tahun pula tuh kartu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin وبه نستعين على أمور الدنيا والدين فالصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. الآية صدق الله العظيم. أما بعد al-izza wal kurama indallah, utamanya habibana wa sayyidana hadratal habib Hasan al-Khirit, ajunan semulja Kiai Haji Hasan Syarqawi, ajunan Kiai Haji Hatim Al-Asam, ajunan Kiai Haji Muhammad Taqiyuddin, Kiai Haji Hasan Basri, ajunan Lora Ahmad, Kiai Muzawwad, juga Lora Mikdad, dan setuju para kiai, setuju para guru selain sehadir saat mangken nyuun saporah manabi beda asma serta sebut dan kula tak oning asmaipun secara rinci, namun
Meskipun badan kaula tak nyebut tung situng, sedikit pun tak ngorangi takzim dan hormat dek sateja seampun alengki. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Ajunan Kiai Haji Daud selaku takmir Masjid Babul Mustaqim, juga tak kalib ajunan Kiai Muhyi dan seluruh jajaran takmir masjid, juga seluruh jajaran panitia penyelenggara, tokoh masyarakat utamanya Bapak Sasmito selaku Klebun Manding Timur, juga turut hadir di tengah-tengah kita Klebun Iis Manding Lauk, dan seteja jemaah Jamsil, dan seteja jemaah Masjid Babul Mustaqim, dan seteja ajunan beten kaula amul ja'aki, dan beten kaula yakin ajunan seteja imul ja'aki Allah. Alhamdulillah kaula benajunan sareng Allah kesempatan mangken takdir ben sokani alengki apolong kak dito tempat dalam sehat jasmani rohani, juga dalam keberadaan taat ajunan Allah. Semoga alung polong muljah, alung polong saya ketimangken benia cuma Manding Timur, tapi sampai ke akhirat sateja sehat dirmanter terus epa polong muljah keging dituna Allah sampai ke surga. Salawat ben salam ngereng aturaki da ajunan semulja Gusti Kanjeng Nabi, kalaban salawat ben salam kak dinto kaula ben ajunan anyuon, kaula ben ajunan minta semoga sehadir kalaban barokana salawat teka hajat dunya teka hajat akhirat. Para Rabu sesangat beten kaula muljaaki maulid kak dinto aslina nampaaki bungana ateh atas lahir epon ajunan Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Secepon ulama ahlu sunnah wal jamaah berdasarkan dek kesitung debuna epon Allah, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu. Qul kabala Muhammad bi fadlillah, kalaban fadl, kalaban keutamaan separingi Allah, wa bi rahmatihi ban kalaban oleh rahmat Allah, falyafrahu maka epakon bunga kaula ajunan ketika oleh keutamaan, ketika oleh fadl, ketika oleh rahmat dari ajunan Allah, kaula benajunan epakon bunga para Rabu. Sementara dalam ayat selain Allah ni keadabu wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ben sengkok tak ngutus dak ke Muhammad illa rahmatan lil alamin, kecuali teti rahmat dek kesetajana alam. Teti mun oleh rahmat epakon pabunga, sementara Nabi Muhammad ni ka rahmat dek seteja alam. Teti Nabi Muhammad ni ka termasuk bungkana rahmat para Rabu, maka mun epakon bunga kalaban rahmat ben Nabi Muhammad ni ka rahmat, maka kalaban lahir Gusti Kanjeng Nabi kaula ben ajunan anga bunga. Jadi molotani idharus surur keng nampak aki bunga. Umpama beda saya tak kesokan para Rabu, tak apa ya tore. Jaringan maulid ni kebeni ibadah wajib beni pada ben pejeng. Saya kesokan ya tore, tak kesokan tak usah congoco saya amoloten. Jadi ajunan saya kesokan amolot ya tore. Tak kesokan langkong saya tak usah abek coba aki saya amolot. Leres lagi. Karena saya amolotan ni kan masuk surga, saya lo amolotan pada masuk surga, saya masuk neraka saya tak bujang duhur kasa. Jadi tak usah atau karena masalah molot, karena panlam ngantang bulan molotnya kedekin nang Facebook ni kan kridu ni kan, jang situ ngabid'ah, jang situ ngah. Hadirin kelanun sepora, dan gula benih niat tahqiq
takir beningin tengaki dek ke ulama-ulama semakin ada bu molotan nika bid'ah dan gula beni acuba aki otabeten gula tak hormat dek ke ulama-ulama sesamangkenan tak kesokan kemolotan. Tapi para rabu munde pada parcaja dan gula ki lebihan parcaja dek ke Imam Jalaluddin As-Suyuti sekitab karangan tafsir Jalalain sampai makinnya ke dikaji semua pondok pesantren. Imam Jalaluddin As-Suyuti ini ka debuna etoles nang situng kitab beda kitabnya mana kitab Al-Wasail fi Syarhis Syama'il. Nang kitab Wasail ni ke Imam Jalaluddin As-Suyuti ada busa ni ka ma min baitin au masjidin au mahallatin yuqra'u fihi maulidun nabi illa haffatil malaikatu ala dhalikal makan wa ammahumullahu birridwani warrahmah. Ini kadang Imam Jalaluddin As-Suyuti para rabu saya ngarang kitab tafsir Jalalain ke sana. Dawuna Imam Jalaluddin As-Suyuti mun bada situng Roma mun bada situng tempat lebih-lebih masjid pas abada aki molotan ngak mangken negala maka dawuna Imam Jalaluddin As-Suyuti illa haffatil malaikah malaikat ni katurun kapi para rabu entar ke tempat setempat ni ke bada maulid mertung. Saya nomor 2 wa ammahumullahu birridwan tempat ni ka para rabu pahabi Allah ibri keridhaan ajunan seentar ke tempat-tempat setempat emosi maulid kalaban katimangken ni ka maka setaja mangken sahadir ni keiri itu sareng ajunan Allah. Amin. Kelanon tadi mun mangken pada rabu maulid bid'ah masuk neraka sapora gula benih keng tak atur ulama sedekah keng gula para cajaan ke Imam Jalaluddin As-Suyuti sini gala jelas ki dan gula benih niat ngina bunten benih niat tahkir ngenting aki ulama sesamangken bunten keng dan gula bakun para cajaan ke Imam Jalaluddin As-Suyuti sebeliau kak dito termasuk waliyun min awliya illah sekitab karangan Imam Jalaluddin As-Suyuti ini ka para rabu mun penting kalaban umur ini ka tak cukup pakun benyaan ke tepah sampai tak masuk akal cuman jak dengan bekto gak dinto makhluk. Jadi Imam Jalaluddin As-Suyuti ini ketika dikalkulasi benyaan kitab ben umur ini ka tak sesuai benyaan kitab tak masuk akal cak ulama terlalu banyak kitab Imam Jalaluddin As-Suyuti ini ka para rabu terlalu banyak. Tapi jaringan bekto gak dinto makhluk bekto gak dinto para rabu meskipun kegulaban sambian pandai bisa saja ke orang lain ni ke abid gelanun ni kata usah bahas masalah karomah gulaban sambian tuh dalam sehari ni kebeda se aroma lekas beda se aroma sah abid padahal benih karomah ni kebeda masalah karomah tore ambian andi otang ke gula pambian janji 10 hari aki tadi kulis ada entek 10 hari ni ke abid jangan sambian mecek lekas lek padahal pada betul enten tahu betul tapi antara gula ben sambian meskipun pada 10 hari secang gula 10 hari cek abid demi abid apa cek gula ada entek pese tak lalu pese aja gula ada entek pese sesampian mak keluar abis tadi cecang sampian mejek lekas oh busu kecak ki sampian majarota kula ada entek pesena sampian jadi sampian rasana sekecak gula rasana abid padahal ini cuma masalah urusan bese tapi maga bese sepenting bese bener yuk uang bukan segalanya tapi segalanya butuh. Jadi ti nama ke laki tak penting genteng sepenting andi ti nama ke selake alako penting jengek tengah atau ke bungkok sepenting andi ti nama ke selake mangkat genteluari tak le mulai sepenting sebelum berangkat etinai ti nama ke selake tak le mulai di Malaysia gentu tahun sepenting pen bulan ekeremi jadi aslinya laki ni kata penting sepenting mereng ngembian enggak mi untung kau tak bini dana jangan kan ibu kerja ke pegadaian kok pada boy kek kok maksud tak pada boy dak rumah oh pada butuh message ya
Jadi laki tak pada penting sepenting. Mi tak lagu butuh yul bagaimana kami ngubu laki yu. Jadi ini kabuktok. Kelanon. Orang ni ke para rabu antara saya Maria bejeng ben si kita bejeng bekto ni kata pada. Orang ni mun Maria bejeng bekto na barokah. Ajunan panduhur coba langsung bejeng. Seasar ni ke abid. Keng mun orang duhur ni kata bejeng ke asar ni tak sekecil. Padahal cuma ada ni kemak bisa lain. Barokah antara bekto saya barokah ben si tak barokah ni ke pun tak pada. Jelas-jelas ini. Jadi mun Imam Jalaluddin As-Suyuti kitab lebih banyak dari umrah. Dia kata usaha bahas karomah asdina. Kan ngak ni kebuku le benajunan dah lain bektu ni dah pernah boleh ulama ni katur kadang andi karomah. Karomah ni ke para rabu perkara khorikul ada, perkara setak masuk akal bi Allah saya bagi dak kau orang soleh. Bisa ngeber kasa karomahnya man. Bisa nyelam ke aing kan ducem tak mati ni kan karomah mun dibagi ka orang soleh mun dibagi ka orang maksiat istidrajnya mana bodoh kia orang kafir sih bisa ngeber ni ke bodoh bo iblis bisa ngeber para rabu kengcepon ulama al istiqomatu khairun min alfi karomah. Karomah ni kemakilah bisa ngeber pedang mental nyelam ke aing tak mati. Ni kaki bagusan orang seistiqomah. Istiqomah ni kemelarat kak. Ben mari ngaji aku jeng siapa? Ben mari ngaji. Itu ke lopot coloknya. Ben mari aku jeng ngaji. Ni ke siapa bisa ngaji tok ben mari aku jeng ni kemelarat para rabu. Orang si bisa istiqomah terus-terusan. Ben mari abojeng ngaji, ben mari abojeng ngaji, ben mari abojeng ngaji, ben malam tahajud, ben malam tahajud. Orang mun bisa istiqomah ngak nikah ni lebih bagus etempeng saya buka rumah. Apa napa sebab orang ni kemudian kocak hebat gara-gara ngeber, saya ngeber ni kebeni karo orang, teteli lontok kah? Apa? Walet ke sini? Teteli burung walet, lain teteli ben walet ni kan lain je buan. Keng pada kan teteli ben walid deka pun kadung ngap tak nyabak boleh mun tak kele buna mun orang ni hebat markene pedang mental coba atu bentang giling kuning tang giling iya maki tak tahu lang kile kas mariu mun kit nyari foto tang giling bila semari acara mere mun orang ni bisa nyelam ka aing kan pacem tak mate coba atu ben lele ni belum tahun nyelam lo tersernak maki sekali ni. Tapi sih bisa istiqomah ni cuma kelompok ngajunan sehadir makin ben jamsil entar magi ujau meskipun sampean nekin ngongkos mobil bener meskipun sampean leso orang sih bisa istiqomah ketik ajunan ni lebih mulja tempeng orang seandik saya buka rumah manter terus istiqomah amin Allahumma bon jadi tekuk dawuh Imam Jalaluddin As-Suyuti kaulah benajunan sapor umpama mangken beda orang seadebu beda kiai mangken seadebu monot tande ke bid'ah monot tande ka masuk neraka mun bid'ah kan sesat karena dari la wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar mun bid'ah sesat mun sesat pasti masuk neraka jadi mun monotan masuk neraka tengah kebir neraka kabeh selesai saya acara mari poton ada sepora benih takkir ke ulama saya tebu bid'ah semangkenan keng ten kula lebih percaya ke Imam Jalaluddin As-Suyuti lembak sesampai mangken karang nagak dinto iman gak diman aci para rabu tebuna Imam Jalaluddin As-Suyuti dalam kitab Al-Wasail fi Sarhis Syama'il ma min baitin aw mahallatin aw masjidin yuqra'u fihi maulidun nabi mun bade situng tempat mun bade situng masjid mun bade situng Roma tempatin amolotan para rabu illa haffatil malaikah tempatnya ke erabuin para malaikat senomor situng senomor dua wa ammahumullahu birridwan bi Allah iri do kapi satu je saya hadir paringi keridoan sareng ajunan Allah amin orang ni kamu oleh ridho Allah ni kula sering pada paruh pengajian orang ni kamu oleh ridho dari ajunan Allah napa boleh masuk surga mungkin masuk neraka tak apa-apa kak orang ini kamu iri do Allah napa boleh masuk surga masuk neraka ni tak apa-apa bahkan ini neraka ni kepada olar ini neraka ni kepada kala jengking ini neraka ni kepada ke sangker untuk nyengak orang yang masuk neraka
Kula sempat mikir lembe. Ya mun neraka je beda ke sangker beda kala beda olar kala ke sangker tak kira nyengak garing saya masuk neraka. Kan pada panas cek pada masuk neraka. Dia kan ke neraka cek pun beda olar beda kala beda ke sangker untuk nyengak orang saya masuk neraka. Iya olar ben kala tak kira nyengak mun neraka kan pada panas semakin olar ben kala. Dia masih nyengak acak dengan pada belum tinggi ya. Kan sedikit kan logikanya secara pikir. Jadi mun neraka ni kepada olar kalau gak sangkur untuk nyengak orang masuk neraka. Ya tak kira nyengak mun pada masuk neraka karena makin olar gak sangkur pada panas kia. Hadirin, olar kalau gak sangkur ni kapag kun nyengak orang masuk neraka. Betapa panas. Punten olar kala ni kata panas karena olar ben kala ni kasi masuk neraka kala ben ridona Allah sementara orang ni ka masuk neraka kala ben penduna Allah. Jadi makin pada beda neraka king mun oleh ridona Allah ni kata panas. Napa boleh masuk surga masuk neraka ni kele kur oleh ridona Allah ni kata kira panas. Ajunan semakin hadir ni ke iri itu sareng Allah situ aja. Sepenting tempat ni kata ada maksiat enggak makin ni bagus ni kah. Tak campur laki bini laki ibriin tabir sehingga laki ben bini jauh tahu mau dia namanya asal kesek deki iya ke patang dek iya ruan makan deki ki patang dempet tu yuk wah kenapa iya makin sejauh mau dia naruh cak makin kuampo pada tekir sengki ya cak mun tekir sengka saya anyar lo lain rasana wah hahaha kok jangan nyetrum cak mun saya anyar mi nyetrum pakai lampe ni dua lo kan cek dina rembing di serembing ni mun saya anyar mun saya laju celep wala ikir saya kaki kelum kulkas bi kaki ni bah mun saya laju celep kok sini kejadian ditolongi setan mun saya haram lo kan mangkana lebur betangki yuk lebur mun seharam ni ke lebur pak ni kemun pereng haram ni ke lebur khuffatin nar bisyahwah neraka ni kayak dengar-dengar kelaban secocok kepikiran ahabbu ilan nas kullu ma muni cek ulama pak ni ke secek melebur kamu nus ni ke muni larang ni ke lebur muni soro sekali ku lebur Tore, kula kesampian dok motorok nih. Anu lek beki ka made je lek. Terakhir bimbian. Bah coba aku mesen lek beki ka made je. Kencek buka lek ya. Ku tak penasaran pan video. Muni rojak buka. Buka muni rojak buka roka. Pokok muni larang ni ka pak na, ajan melebur. Mangkana kana magila nik ni al mukarram ber al mukarram ni ke pulan berengi larang ni kala lebur. Coba halal sekali. Mulai 2 tahun pula tu karto. Abadang ki mun secara pacaran do dia memberi satu kar cok begini pun kan semalam cok tak lesu video callan makanya selaki matikan ya gak mau betak grup nak ke sampai deh dia memberi laki yang bangun jadi cok sini aku mau tidur gak apa-apa biar ku dengar nafasmu video call bakun tak mati selaki ngerok si bini anganga abu lebur mungkin haram lo lebur bener mangkan ring bini ni coba tengok di sampean ring bini ni kamu akan dekat tetangganya misem kamu akan dekat lagi ni meredeng hah ada apa kurang PC. Oh, jadi mun saya mes makan laki nakin beri PC. Mun kalaki na ring malaw mi kita beri PC misem ka kayo. Coba nih kan. Mun kata tak kemana kan? Tiku tak misem. Bas coba ka lagi. Demo korek ro. Tahu sare. Agila mak lampir. Apa tangkin? Aneh kan ni. Mun antar ke pasar asalena antar ke mantan abuda antar ke muslimat dan radin teku pantai nunggu ben lagi karena salinan sibuk coba rezeki daster tahun petong polo beda di nang dulu lebih kepeng nyerang sengket luar nade coba mbiannya bedem dan piapnya beda le dunga beda sih dia iya lekakan lego
haram tak kira tak bedek mun tedu ngambian. Mbian mun arek mbian mun tedu ngebeni beda sayang kuwi ro. Masker wajah sebenarnya celeng ro. Apa nyaman? Masker wajah iki. Bedek celeng sing ngono ro. Jua. Saya pasang laki langit dah. Apa celeng? Apa bedek? Apa nyaman? Lulur iya justru celeng ro. Pasang dek pantai dulu pacek tebel saya laki tidung ka ada pai beri temun dua dinang ada dinang ada pai beri gubis dinang ada pai beri cabe pai beri katomper buja micin lepas kelai titik kuamu anak kaki diu sekali tak mantoman mun tidung ban selake mun tara keluar nih minyak ya Allah alis seseyoker tak cukup sekalian mun aja deneng sebareng saya paratin keng mun tidung ngaban selake ngakan kocor le minyak ngadap ka obung Allah bune karo yen tare koto maki geleta entar dia arape kok hari bagian sagelar tersangka kabeh kak ane ngembia jagel lagi di ngake mar kok cermet lak nare heran gula mun akan dekat datang gemisem keng pan kalake na merengot mun tera keluar asale dan seratin abedeen panti dunga ban selake bang ngakui lulur e paceleng pahibri itemon dua pahte dung iting selake angang dua tengah malam selake cukup mi njaga pan ngudi lampu loncak gelem jeding lake na nyaku tidung ben apsaap mi ontong se ilim roman jaga keng jeding mun pah somur mati lagi na kake yu ngakilla Pedas itu ya. Allah. Minggu cakap kok ke kayu. Letang ketondu. Oh tadi mun kula nyanyi dia tak ketondu. Mun tak nyanyi sampean ketondu. Lah tedung kapi kau dah. Mana tak jaga kau ipos apa sih kaki je. Baik seru nyanyi letak ketondu kau kak. Mun nyanyi binar ya kau kak. Mun tak nyanyi ketondu. Lah tedung kapi lagi kaya. Maka tak tedung nguncur kapi dan ada. Cek lebur kau bangar yang jual cukup tak bajur lepas deh. Allah. Jadi mun kayak laki nyekut andi to odin nih. Karombian to saya to oden deh ya. Teku mun tangkan ceribuk mulai doa dong make bahasa ceramah tuh jempen tak rambu sekali. Kan tak iki ngak kila dai. Mungkin saya lain gila ya lebak. Paling saya pikir lekuk nyari dia mau tangan. Cek le bro kok mun katangkan cer. Tak kira aku deh bu. Tak kira aku kan tak kira ngaki kok tahu apa saya pikir ndak iya mungkin akan ada nanti aku bagi bini ngagil aku kira gila mun lagi an langir nih coba nih mikir gue mikir leku nih tak kira aku makai cara mak jam tak kira aku nih kebakun deh keng bandar pak kebun konjo gule pes wet colong holil cek lanjeng gila apa kak bila hitung ngapo tuh aku bagian tak lemar ya lebur gulang lagi aneh buk sekolah aslinya kan lah karing bini nih kemudian maratin keluar nih kan tak oleh buk bisa menimbulkan fitnah sih nih kesini ngali robah lebur keng umpama sampian kita bisa embu ada bedek keluar jadi pas sesuai pantai dong juga bedek kia buk wes semprot ya kok hah baik kalah semprot iya semprot banyak letek bro ini membedeng dulu ngeben lagi na aminyaan iya mun debu na banyak yang lah salah kok tak ada mbian makin sekelan pireng gedeng jaman debak karo mana asalinan sampir sebegitu lagi laku buk sebau na bau 4 telok petok jo
pahibu kai kebur king selake kelenger selake jo beni keng ngit jo kasambet di buna sampai saiki bangare begela gi laku jo saiki ba tanah jo kapono yang kui pole pante dunga ben selake jo lain kenengan muni kamar makanya kelampian kui coba pole deh ya coba ampian gede cek kalau keng montar ke acara semua saya pelecen nama kita edung jo pelecen semua jo teti laki pan nyium jo tebelecar mon lecen jo hah terapas kebedak terapas saya miliki bedak ini siapa ju hati-hati di balik wanita cantik itu ada tengayang bungkok mbian jen ratin lagi mbian jen kering yu apa kewajib aja ya kak tak ada iya kak jadi mun selake kewajib benak abedek si bini jadi mun si bini bini kewajib benak dan ratin dan selake aja jadi kalau selake si wajib mun mbian tandi wajib dia iyalah apa jangan kaki lah kok mulia boy kok tak betah cara madinah itu pak kare ngapa mi tak ning lebo yang dinah deh kak namun selake wajib abdi si bini bedek yang si bini eraltin selake apa aduh kok ada beda enak kok cara beli kayak kok ada kaki jengka kok tak cak kok pak cermet kok kok tepak kare ngapa dinah apa hibole bini jan tepak apa kok saya laban tak mampu hah apa bening kau saya becek kaki je petepah bang kau saya roba sabot payah yang benar kak kaki je kau tepang kau tak gede gigi saya sana kaki kau saya roba sabot kaki je juga petepah Pon, jadi kata tangke jumi semlo apa tapi mun kan deben lagi jumi semgia yu paham ki biar mun keluar pantai dung aja deh ya mbian mun antara aja dengan ini kan kelampian mbian mulai beri setrikan mbian mun turun kebun selake jo nyari kelampi saya tak abau jo benih sampir seker-ker sing ngepir gantelo kalir iya sarong iya lah apa saya yang kujo nyari sero jadi mak le sesuai ruwe yo paham yo mbian ni kan ibu ada sepeling rajin kini kebeni manyamana laki beni memanja laki kayak ngatoro perintahna Guste iya dah yo mun mbian kelim daya kan makin kok turun deru wah ori pentong beli kok bunga kaki kemarin lah deh mau pentong kaki tak nih dong kok diamankan dulu atau kok yong gaya kok tak kok ikut lepai yo de pak ke rumah paju petong ibu lema yo bangun dua kan 15.000 yo mau kau jangan 5 kali yo Bon, Allahumma sholli ala Muhammad. Itu akina tertetiring bini solihah kapi. Tertetiring bini kus bagus kapi. Ken insyaallah ring bini jam silih ka kus bagus. Mai pangki jak kus bagus mun bini ring bagus tak kira ngajem tar kak kanto sampean. Karena sampean lesoh. Ring bini ni kawaya, ring bini ni karo nyaman tak alakko. Mun tanya ki kasalake, bini kaki demah. Bede Roma tak alakko. Karo nyaman tak alakko. Ring bini bede Roma ni kalako tak lumare. Tedung kutu tedung di budi. Ngiding kudu ngiding ndak ada tedung pak nyaman nih jagai apa tepak kalah kona jadi impian pagi bisa intar kak katone ke berarti impian kene bini solihah mantar ke Allah tak yoba pon ma min baitin aw masjidin aw mahallatin yuqra'u fihi maulidun nabi إلا حفت الملائكة على ذلك المكان
wa ammahumallahu birridwan. Tempat-tempat saya baca maulid pada ben mangken para rabu, maka tempat-tempat mangken neka iyan tari para malaikat ing kula ben ajunan ta oning, karena kula ben ajunan neka jisim kasar sementara malaikat neka jisim alos. Kita usah bahas malaikat angin bayi para rabu, padahal benih malaikat tak ikat elak meskipun beda, suara tak ikat elak meskipun beda. Jadi suara ni kebeda tapi tak ikat elak, angin ni kebeda tapi tak ikat elak, leres. Bau ni kebeda tapi tak ikat elak, bau suara angin ni kita usah bahas malaikat, bau suara angin ni kebeda tapi tak ikat elak. Jadi makin ni banyak para malaikat yang gula benajunan tahun ni. Senomor dua, bi Allah sataja beri keridhaan, maka mun la ridha saya barengi Allah kau lebih najunan pasti teti orang selamat ya junan Allah. Warrahmah pabi Allah ibniin rahmat cebon Imam Jalaluddin Asyuti salabi Allah ikaridha pabi Allah ki ibni rahmat orang ni kamu oleh rahmat Allah ada tak masuk surga pada Rabu. Amin. Maka ada dalam situng hadis Gusti Kanjeng Nabi ada bu, la yadkhulul jannata ahadum minkum bi amali, antara sampian kepini kajepun Kanjeng Nabi tak ada saya masuk surga kalaban amal lah. Ada bejeng saya masuk surga, ada puasa saya masuk surga, ada ngaji saya masuk surga. Jadi kelakuan amal ni ada saya masuk surga. Sahabat matur, wala anta ya Rasulullah, maki amal ajunan, maki solat ajunan tak masuk ke surga. Wala ana, maki kok jiro masuk surga kelaban amal illa anta ghammadani Allahu bi rahmatih, kecuali keng bi Allah sing ko ibdiin rahmat. Artinya orang masuk surga ni kebeni kelaban amal tapi kelaban rahmat. Jadi beni bajang sama masuk surga punten kebelasna Allah sama masuk surga beni bajang. Jadi beni pasah beni sama masuk surga ni kebelasna Gusti atau bisa sebut kelaban rahmat. Pah nyampit reng mending oh ya mundi kana ya ambu ya bajang kan leku. Anu apa bajang kamu dah bajang tak masuk surga. Engki lakar bajang ni tak masuk surga, lakar pasah tak masuk surga. Tapi Allah ada buneng Al-Quran, inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Rahmat Allah ni ka ipa semak dek ka orang si muhsin. Saya muhsin ni ka orang si bagus. Sorwa bejeng sorwa pasah apasah, sorwa ngaji ni ka muhsinnya mana. Jadi beni bejeng ni saya masuk surga. Tapi rahmat ni bagi ka saya, ni bagi ka orang si bejeng. Umbian numpak pesawat, banyak pesena. Ada cerita anak orang numpak pesawat ngakui PC pada Rabu. Umbian bahada bu, oh ya mun dia kan tak usah laku boy. Mun PC tak perlu numpak pesawat. Tak bisa umbian makin pangi sak plastik langsung dari ke pesawat numpak tak bagi karena pesawat ini ngakui tiket. Jadi PC ini cuma perlu ke beli tiket. Mun PC sampai langsung masuk ke dalam pesawat mun tidak tiket tak bisa pada Rabu. Tak bisa. Bajang pemasuk surga mun beni kelaban rahmat Allah tak bisa. Ben ontong gula benajunan masuk surga ni beni kelaban bajang. Ontong gula ben sampean masuk surga beni kelaban pasah. Ontong gula ben sampean masuk surga ni ke beni kelaban ngaji tapi kelaban rahmat. Ana apa sebab situng mun kau leben sampean masuk surga kelaban bajang maka tentu gula ben sampean budian surga ni kata abid. Kula ban sampean kan sabajeng kalau 70 tahun, sebitak tahun. Jadi mun pas bajeng ni kebelis ben swarga, tentu ni swarga cuma 70 tahun, mari ni keluar boleh kula ben ajunan. Situng ni. Nomor 2, mun swarga ni kemasuk kelaban ibadah, kula ben sampean masuk swarga kelaban bajeng. Bajeng saya kak di maka saya kiba masuk swarga. Cek kula ben sampean abajeng keng nutupin fardhu. Cek kula ben sampean makila abajeng karo badane sa abajeng, cek pikirna tak nurut abajeng. Cek kula ben sampean abajeng ni kibri doktor kareh alako gelu baru beda kalian doktor abajeng kan saya ke kula ben sampean nggih kan kula ben sampean mun abajeng ager saya Maria sementara mun ketika ngendeng lok toman ager saya abajeng adik keran tur kadang tak adik keran tur kadang magi adik keran kula ben sampean kadrina ager dikarna tege lopot ilahi rabbi anta maulana subhanallah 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 peringat kiwi ajun aku tak subhanallah apa subhanallah ni nah aku tak coba subhanallah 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 nah apa subhanallah mak bisa lopot akhir kelu ada apa je pala una didik
Subhanallah, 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 subhanallah. Ini membedengar dikira senika. Pah berengaki subhanallah, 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 subhanallah. Kacang mereka tertuli mata jongi pura ceda ke jemarin. Ada apa sih palau nasa koni? Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Fastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Nah, apa astaghfirullah ni? Bani astaghfirullah tapi astaghfiruh. Astaghfiru ni ke fi'il mudhari. Cik pun nak ngaji kau tu eruh. Kau tu astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Ikan mun kencang tak bi. Siapa kun lopor astaghfirullahaladzim, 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 astaghfirullah. Jadi minta sapora beni tu sana saja tak ada tapi tu sana saja ben. Karena saya minta sapora ni kalau pot abang kira karena bila benajunan mun tak sembi ke acara ngak nikah tak sembi ke pengajian nikah jen jauh jen nyimpang manter bi Allah terima tadi support abri-beri support lopot keng beni karo amin oba mari subhanallah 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 oba subhanallah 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 Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Apa maksud ada macam malaikat alhamdulillah tu? Nemu di membaca alhamdulillah aja mana? Kenapa? Terlalu cepat. Arah apa muni palau? Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Alhamdulillah, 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 Allah berlok. Apa bogong pak na pak? Cek ngak nih ibadah ngak nih kesih kita masuk surga bi kuliban sampean. Ontong masuk surga benih kalaban ibadah. Cek makela ngaji kuliban sampean. Kalau dak ada ngeto saya gede. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma kunna mu'adzibina musrifan wa ma hum kharijin ta'qilun. Inna fi dzalika la'ibratan tarjumun. Ada boleh. Apa jagelam biar saya kocak ibu. Mun kenik kalau bengal ngocak tu kayak pendong ben sandal ibu lengan. Teti ontong guna benajunan masuk surga ni kata kalaban ibadah tapi kalaban rahmat. Mun pah kalaban ibadah, bu haram tak ada masuk surga guna ben. Tak kira pada masuk surga. Nah apa saya masuk surga gula ban sampean? Cak apa jang gula ban sampean yang dimecek-cek cara pacaran. Ada ban bagi apa jang jak jeling cek-cek le tu. Allah. Ya bagi apa jang yang dimecek-cek. Apa tangki? Jumat yang ku hosok itu. Ittaqullah faqad fazal muttaqun nunduk kapi benih kosok je mana apa jangan lagi tulit kak lagi mangkana ontong mi ontong saking belasa Allah masuk surga ni ke benih kelaban amal tapi kelaban rahmat ni kebelasan dari Allah jadi kalau korla apa jang terima tak terima corok norok sepenting apa jang cek madang-dang sepenting apa jang sepenting apa sepenting syarat rukun jaga terima tak terima kesukaan Allah kula benajunan taruh norok keng insyaallah selamat kapi para nabi insyaallah terima kapi amin beda tandana amal terima nikah napa tandana amalul hasanati ba'daha 'ala tawali tanda ngaji Quran itu mau cek terima mari nih kapah ngaji boleh nih kayak terima berarti saya ngaji nih kemun mari ngaji nih tak ngaji boleh berarti saya ngaji tak terima
Makin apa jeng leku apa jeng boleh berarti bejeng ni kita terima. Ni kajian ulama. Alamatu qubulil hasanat amalul hasanati ba'daha 'ala tawali. Me itu mucak terima. Bisa ikhlakus terusan ni berarti kita terima para rabu. Cuman gula benajunan sepenting lepas tepak sepenting artinya urusan terima tak terima pasrah kita taslim dengan Allah. King insyaallah korla ipasai insyaallah terima kepi. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Saya ulangi, kalau ada rumah, kalau ada masjid, mun beda tempat lapangan, pah maca aki maulid Nabi, situng, iyan tari malaikat. Senomor 2 para rabu, bi Allah ibriin karidwan. Senomor 3 bi Allah parengin rahmat. Sehingga setuju saya hadir di kebukaan selamat kelaban ridho ben rahmat Allah. Amin. Allahumma amin. Makanya kuleman kak diman madepak, tori cek sampai tak amuloten, cek sampai tak amuloten. Tiap Roma ni ketore amolotan kepi masalah urusan para jaban begini dapat cang kemampuan tak kotu ngunceng goreng banyak tak kotu sampean andi solawat jailanian pen malam Senin anggota 11 orang ni kapung tempo na sapar molot rasul ni pahanyat anu ni kapaham molotan beri bersenji fi hubbi sayyidina Muhammad baca 11 orang pun tak apa-apa jadi jangan ngor kemampuan molotan ni kak cuma kor kemampuan karena seorang makanya kamu ni Benggalan bek mulai langanam berkat cungjak rajaan kak oke atuan berkat mak bisa senikah nih kamar kena ada mun selaki datang kau cengan coba tulis pentu dan ada nak beniking kakak nah ibi tong esen tundua telak jan kene kak arab boleh tahun beri berdenyak letek kay setengah rapuran larang karo hules sene berde sampo daya. Nah kan entar orang mereka cek jangan aja yuk tiga dengan lak kemampuan saya biasa tiga ya pakai paku abi tatang ke ya paku abi tatang ke dia tatang ke kalau keng tukang ngocah tak kira apa tuh bener tiga ngelak saya biasa boy takut ke Surabaya numpak dokar acara naraja oleh nabang mekar tiga ngelak sampai sepenting lah amolotan cek sampai tak amolotan umpama tak bisa amolotan TV nyumbang ke masjid deki nyumbang ke masjid bila malam 12 nyumbang napa sih badeki bah kan niat ke amolotan Roma beda gedang apa mungkin karo gedang kiba nak ke masjid nak ke mak lerok norok dak gusti kanjeng Nabi kiba ki gedang anu jong ya mulai nang ibu semangka deki Allah sakilak buk cek mun anang datang 12 tak bengi bibi impen santai ko pengah tak entos emang ada je oleh rambutan mipah tak arbu beda sedaya yuk aja tengah ko je ada anang kawan kapan ke masjid pan bajana mahlul kiyam pah napang ke buan cek makin men iya cek rida ada ada remah salah boleh kok ya bang ada bener boleh munda iya tukang pidato ni pada bentuk tukang pecet ruah bu lah kan lek sakit enda deh ya pan sakit lari lek penyakit ada iya juga mau tak sakit aja nih pakai aja iya mau nyari senyaman cek kuncang tukang pidato cek nyari tukang pecet nyari tukang ngusar ruah itulah karena nyari penyakit ambian nih kan jatuh kadang masjid pah arbu ya Allah sallallahu ala Muhammad makin mancung pokok oleh berkata tak langkong pong teman temu ingat ki buru alhamdulillah ketika Kiai Haji Hasan Basri macam solawat kula tak ngiding punya mercon ki buru menteri edak tenda bi selain bugelak ketika aku ada petang kecencer gelak mercon keng ketika Hasan Basri masalah urki bur tak ngiding punya mercon ten menteri tenda bi selain tak langkong nika saya nika atur lagi ke bagian lek-lek sideng udah jong mun mercon cek somet tempona mahallul qiyam ana apa mahallul qiyam nika para rabu
Sebagian ulama bersabda bunyi termasuk ta'ziman wa tasyrifan li hududin Nabi sallallahu alaihi wasallam amul ja'aki rabu na Gusti Kanjeng Nabi. Dadi mik mancing dan ki buru mik mancing. Kanjeng Nabi ni ka rabu, dadi amul ja'aki rabu na Kanjeng Nabi sampean mancing. Makanya sholawat ketika mahalul qiyam ni ka lo nyebut asma Nabi Muhammad ki burung bian. Embian mun selain mancing pasti mun maca sholawat bedanya Nabi Muhammad. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Yang gila ketika mancing ada asma Muhammad. Ngaku itu mir mukhatab. Mun nyebut asma ni ke orang jauh beda Madinah ka. Gila ngaku mukhatab dialog mukhatab ni ka audien cepat depan. Ya Nabi salam alaika. Alaika ni kayak kadin to Kanjeng Nabi. Mun alaihi jauh Nabi Muhammad. Berarti kok ipun alaihi ni. Alaika ki buru. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Kan alaika kan gigi buru gi. Alaika kapi bahkan salawat tembian ni kan pekun kakapi kemudian ya habibi ya Muhammad ya arusal khafiqaini ya muayyad ya mumajjad ya imamal kiblataini. Coba terus lagi maro ainal isahanat bisura illa ilaika berarti ilaika ni kaajuna wal ghamama qad adallat wal mala sallau alaika kapine ka marra wajhaka yas'ad حوضك الصافي المبرد وردنا يوما يا نبي سلام يا رسول سلام يا حبيب سلام Nabi Muhammad Prabu pahi merjoni. Secara tata krama ni tak gengeng Prabu karena orang ini kau menapulung bunuring mulja ni kau kudu ma'al wiqar was sakinah. Orang ini menapulung bunuring mulja pulung bun habib pulung bun kiai. Ni keceknya banyak suara. Kudu nengeneng sini gila. Kudu patenang cek ngerenger. ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله فلما اشتد بها الطلق بإذن رب الخلق وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامه Njat ada tu kapi ke kayu situng tak langkong jak merjone. Nomor 2 ada boleh event itu Eropa nih pahibri itande pahibri ibecen belanga canteng sutil sendok kapan mancung pahitur keleter serebu becen nih aning Kanjeng Nabi Prabu kapan Kanjeng Nabi Rabu pahitin akhir bu becen hirakin Kanjeng Nabi para becen deh beda boleh sejak saran saya tas tak ekor legu tak laki apa ongke naik di pangpang kapan itu ternyata tas sarung nggak sengkap lebur becen tengkat teng jeleng ngaramar yang kui becen ini jeleng jang gula cak gelak kakek. Aduh sejam lah iya mun saya bebe terus saya tas dia ya
Mik ngerti kagak. Oh ya cara meda iya boy mara gede ngaki. Apa? Dak ada mah, parjajam pian. Aku tak saran ben suwed di meni baba. Apa men? Aji ya. Tak bah kule susah mun pah ngerti baba. Cek kule tak ngerti pah niki bisa ngerti. Apa ele? Oh, papa aduh, kok. Kau lagi ngerem dia ke gele? Coba terus tarik napas, keluarkan terus, tarik, terus buka telok lek terus. Jadi mon tempo nang solawat mancing tak langkong cek merjone situ. Nomor 2 cek rebuan. Bacan. Rebuk mari nak. Kota berbuk ada sebelum solawat mancing ke rebuk ada. Rebuk. Mun rebuk mari tak par jaje gula apa kun ni pagumet pakun. Tak bisa magi rojak di bulipan mancing cek dengan pan mancing coba di podoros dengan lemon lopor dibaca dengan de. Jadi makle aja ke tata krama pada Rabu mek pola nikah pada tu thank you. Ben insyaallah mun lebat Gusti Kanjeng Nabi ni kamangkan tak langkong. Saya bisa amolot tor amolot cek sampai tak amolot urusan raja urusan kene ni kan apa cang kemampuan tak kudu banyak tak kudu eba sepenting hula benajunan ampun amaulid keng makle hula benajunan budian andi hujjah seakat tengah makle andi alasan seakat tengah Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Molotan cek sampai tak amolotan. Tak kudu bulan molot tak kudu bulan molot bagi bulan sapar ni kepaham molotan tak bisa sapar sampean aja bulan rasul andi acara saibu ari tak usah lagi acara duka kali lah rasul lah molotan pepulong ben haul tak kenapa Jumadil ula mandi mawal sampean andi acara saibu ari tak usah amolotan mangken tak usah amolotan bulan molot amolotan bulan Jumadil mawal lah purung ben haul tak kenapa tak kudu tepak molotan sepenting kula benajunan rok norok pada Rabu rok norok dek kemolotan ni kan nunjuk aki si abad di bunga insyaallah kula benajunan termasuk orang yang seoleh ridha dan orang yang seoleh rahmat dari ajunan Allah Subhanahu wa taala mantar bisa ia malaki amin. Terkait haul almarhum Kiai kamu mik nyarinya mana mik haul Ki Hulil Yasin kamu ada asmana nih apa oh Ki Sulaiman geng asman tak sebut. Ini kedan hula haul ni menyaman haul mi Hulil Yasin bagian kok semate. Ara geng kek bunga namun kok mati gitu. Mi akila. Lebur kok. Oh lebur deh. 0823. Mayu. Toles 32 nampak satu nampak semua. Bon, nikah takkin bahas nikah selamat makin bon, amin. Ke Sulaiman nikah selamat, kula benajunan mentor pada nuruk selamat. Satu jemakin serok nuruk ke acara nikah panitia masjid, ajunan serabu, ajunan sehadir, semua ke sareng Allah Subhanahu Wa Taala. Papolong budian sareng ke Sulaiman, eki bebudian di Gusti Kanjeng Nabi. Ben kau le benajunan manter itunya pecrah itunya untung ia akhirat pecrah ia akhirat untung amin Allahumma amin. Biaya sebanyak ipa keluar dari kentian Nabi Allah ajunan seleso jeung aja sida pagakan tu manter lesona sampian tetilan cilan sampian ipa celep mahsyar budian ben semua ke hula benajunan apolong paki swarga pada dalam keadaan pecrah kapi ala hadhihi niyah wa likulli niyatin salihah wa ila jami'i ma nawayna min niyatin salihatin ala anna Allah ayyaddi lana min hawaijid dunya wal akhirah al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdub 'alaihim waladdallin. Sagak dinto para Rabu
Semoga saya berdepak tetia semangat abak untuk amolodan menter bisa amolodan kabeh. Dari bisa amolodan kabeh. Kula kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. وصلي وسلم على سيدنا محمد في النبيين وصلي وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. اللهم بلغ روح سيدنا محمد منا تحية وسلاما واجزه عنا أفضل ما جزيت نبيا عن أمته وآته الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة وابعثه المقام محمودا الذي وعدت يا أرحم الراحمين. اللهم إنا قد حضرنا قراءة مولد نبيك الكريم فأفض علينا ببركاته لباس العز والتكريم وأسكننا بجواره في دار النعيم ونعمنا في الجنة بالنعيم المقيم. اللهم أدخلنا الجنة مع النبي صلى الله عليه وسلم فإنه أول من يدخلها وأنزلنا معه في كسورها فإنه أول من ينزلها وارحمنا به يوم يستشفع به الخلائق فترحمها. اللهم تقبل وأوصل ثواب ما تلونا وما قرأنا وما عملنا هدية ووسيلة وبركة شاملة لحضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى جميع أرواح آبائنا وأمهاتنا خصوصا إلى حضرة المرحوم كياي سليمان وأصوله وفروعه وأهل سلسلته وإلى جميع من انتسب إليه عند القبور. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم لا تحرمنا أجورهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. لا تعذبهم وأدخلهم الجنة مع الأنبياء. اللهم إن كانوا محسنين فزد في حسنتهم وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم واجعل ثواب ما تلونا وما قرأنا وما أملنا فداء لهم من النيران. اللهم اختمنا بحسن الخاتمة واجعل آخر كلامنا عند انتهاء أجلنا بقول لا إله إلا الله. وارحمنا وجميع الحاضرين إذا صرنا وصاروا من أهل القبور فإن لم ترحمنا ومن يرحمنا غيرك يا مجيب السائلين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. ونصبر saja. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sakadinto minangka cacarbaan agung sampun ngelestarake sareng salerana semarja Kiai Haji Khalil Yasin MPD malarmo ke stage dada buka dinto bisa dadi ilmu semanfaat.